kuarta-feira ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão fila hikas mai rai-laran, hafoin ba partisipa Simeira ASEAN Japaun ba dala 50 iha Japaun. Xefe Governu fila hikas mai Timor-Leste, simu direta husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Dezenvolvimentu no Abitasaun Komunitária Mariano Assanami Sabino, Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manetelu, Embaixadór Japaun iha Timor-Leste Tetsuya Kimura, inklui membru governu sira, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili, kuarta-feira loron 20 fulan Dezembru ne'e. No durante partisipa simeira refere, Primeiru-Ministru halo enkontru ho Primeiru-Ministru Japaun, diskute asuntu kona-ba dezenvolvimentu governu rua ne'e nian, halo mós enkontru ho Prezidente empreza Tsuneishi Shipbuilding, Sanshu Okimura, hodi ko'alia kona-ba prosesu harii sentru fábrika ró ba kompañia shipbuilding iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, Xefe Governu mós realiza enkontru ho estudante timoroan sira ne'ebé hala'o hela estudu iha Japaun, motiva sira atu nafatin dixiplina, badinas no matenek, kumpre regra hotu ne'ebé universidade Japaun sira bele estabelese hodi termina estudu ho susesu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.